Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal la. Nou get bann tit. Premie Minis apel bann zenn angaz zot dan volontarya ek prezerv nou ris patrimwann kiltirel ek relizie ki finn lege par nou bann anset. Pravind Kumar Jugnauth ti pe intervenir zordi apremidi dan Lavantir. CNT finn gagn enn vintenn nouvo bis ki modern, mwin polian ek bien spasie ki pou lor nou bann larout apartir demin lindi. Premie Minis dir ki sa proze finanse par Leta a oter 75 milion roupi temwagn de so volonte moderniz sekter bann bis dan Moris, e sa an konplemantarite avek Metro Express. Klip ofisiel Sante Jeux CJSOI finn lanse yer ek finn devwal osi bann non de bann kapitenn ek port-drapo Moris. Minis Lasante finn anons lamiz sir pie enn rezis renal nasional ek enn inite transplantasion renal disi lane prosenn pou ofer ankor bann swin a bann pasian atin de bann troub renal. E deor dan Lagres, ena de mor dan bann inondasion dan lil Kret. Mersi pou ou fidelite. Premie Minis apel bann zenn angaz zot dan volontarya ek prezerv nou ris patrimwann kiltirel ek relizie ki finn lege par nou bann zanset. Pravind Kumar Jugnauth ti pe intervenir zordi apremidi dan Lavantir akot Human Service Trust ki ti organiz enn seremoni pou remet bann bon dasa a 43 fami lalokalite an mars lafet Divali. Sef gouvernman finn dir ki lavi exanpler Die Ram bizin inspir sak dimoun pou ki mintenir larmoni ek lape dan pei. Premie Minis finn osi koz lor linportans Ayurved ek finn raple ki pou konstrir enn sant dan Côte d'Or pou promouvwar sa medsinn alternativ kouma se leka dan Lenn. Nou get sa reportaz. Akey salere pou Premie Minis azordi tanto dan Maharaj Palace dan Lavantir. Dan kad Fet Lalimier, Human Service Trust ti organiz enn seremoni remiz bann bon dasa a 43 fami dan sa rezion la. Premie Minis finn fer enn lapel opre de bann zenn pou ki zot angaz zot dan volontarya e zot inspir zot de lavi exanpler de Bondie Ram. Mo sezi sa lokazion la osi pou fer enn apel a tou bann zenn sirtou, angaz zot dan letravay sosial. Zot bizin reflesi lor linportans di volontarya. Fode pa nou perdi sa sans de sivism la e nou bliye solidarite, parski li enn eleman inportan pou nou sosiete kapav devlope. E mo finn touzour dir li, si nou pa fer zefor ki bizin, nou pou perdi sa patrimwann kiltirel ki nou bann anset finn lese pou nou. Si nou swazir pou et bann om piblik, li normal ki nou expoze, fode laverite triyonf lor lemansonz. Premie Minis finn osi vant bann merit de Ayurved, rapelan ki enn sant pou konstrir dan Côte d'Or pou promouvwar sa medsinn alternativ la dan pei. Mo ti gagn le privilez e loner pou et invite par Shri Narendra Modi dan leta de Gujarat pou vinn inogir ansam avek le direkter de l'Organisation mondiale de la Santé, enn sant mondial pou traditional medicine, pou healing, pou Ayurvedic. E sa demontre ki linportans, ki lanpler Ayurvedic medicine, Ayush, inn pran zordi dan lemond. Aster ki nou pe al fer enn sant dan Côte d'Or, e ki nou osi nou swete ki parey kouma dan Lenn, inn vinn enn sant mondial, nou le koumanse par esey non selman pou donn leswin neseser a lapopilasion, me nou vinn enn sant nou osi isi dan sa parti lemond la. Kevin Sitaram, prezidan Konsey Vilaz Lavantir, ek Premchand Boodjawan, prezidan Human Service Trust, finn sakenn felisit Premie Minis pou travay akonpli par gouvernman pou asir progre ek prosperite dan pei. Premie Minis finn par laswit remet bann bon dasa a bann fami sa lokalite la dan kad selebrasion fet Divali. Seremoni finn termine avek enn program kiltirel. Dan tit, nou ti pe dir li, la CNT, Konpagni Nasional Transpor, finn gagn enn vintenn nouvo bis ki modern, mwins polian ek ki bien spasie, ki pou lor nou bann larout apartir demin lindi. Premie Minis finn prosed a zot prezantasion ofisiel an sa dimans apremidi dan Trianon Convention Centre. Pou Pravind Kumar Jugnauth, sa proze finanse par Leta a oter 75 milion roupi, li temwagn de so volonte moderniz sekter de bann bis dan Moris, e sa an konplemantarite avek Metro Express, seki Premie Minis finn dir. Sef Lexekitif finn anons osi enn don sink bis elektrik depi Lasinn ki pou ariv dan Moris biento. Nou koz spor aster la avek Minister Lotonomizasion, Lazenes, Despor ek Lwazir ki pe prepar zot for-for dan kad bann Ze CJSOI ki pe vini biento. E yer swar dan lasite Trianon, tou lekip organizater ti reini an plin piblik pou devwal klip ofisiel sante Ze e finn devwal osi bann non de bann kapitenn ek bann port-drapo. Moris finn osi lans enn aplikasion mobil a lokazion zour J mwin 50. Nou get tousala dan sa reportaz. Se dan enn lanbians fet dan site Trianon samdi swar ki klip ofisiel sanson de Ze CJSOI finn devwale a exakteman 50 zour ouvertir ofisiel. Enn lot letap inportan finn fransir dan lorganizasion sa levennman la, avek prezantasion nou bann kapitenn. Zwer beach handball Stelios Peville kote garson ek alterofil Sephora Lan kote tifi, andisportif Dylan Faron finn dezigne kouma port-drapo Team Moris. Mo santi mwa kontan, mari kontan. Mo motive. Nou deza gagn li pou Jeux des Îles plizier fwa, me CJSOI, se lapremier fwa ki bann andisportif pe partisipe e tou lemonn tre fier dan lemond andispor parski sa pou ankouraz bann zenn andisportif. Mo bien kontan. D'enn kote, enn gran responsabilite. Bizin donn nou afon. Ena boukou travay pou fer avan levennman. Mo santi mwa mari fier, se enn gran responsabilite ki bann-la inn donn mwa, me mo pre pou afront sa. Mo rol, mo panse, se amenn lekip e gard enn bon disiplinn. Minister Lotonomizasion, Spor ek Lwazir finn lans enn aplikasion mobil a lintansion de bann zenn. Aplikasion mobil ki apel Zen, ZENS, e sa aplikasion mobil la, apartir mintnan, li disponib pou tout lapopilasion, pa lezenn selman, me pou tout lapopilasion, kot zot pou gagn tou le ransegnman sur toutes les activités du ministère, sur bann lie de rankont, bann lie de spor, bann booking ki zot kapav fer, me osi, tre inportan, zot pou gagn tou ransegnman par rapor o Jeux de la CJSOI ki pe vini. Pandan sa sware la ki finn mark zour J mwin 50, bann piktogram ki dezign bann diferan disiplinn ek spesimenn bann meday finn egalman devwale. 12em Ze CJSOI pou reini preske 2000 zenn, 14 a 17 an, depi set lil Losean Indien, di 4 o 11 desam. Ena 10 disiplinn spor ek trwa konkour kiltirel ki finn retenir pou sa ledision 2022 la. Lantre dan bann diferan sit konpetision li pou gratwi. Nou koz Lazourne Mondial Lalimantasion ki selebre an sa 16 oktob dan Farmers Service Centre dan Sin-Pier. Se enn inisiativ Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter. Bann expozan lor plas finn montre piblik zot bann prodwi agroalimanter. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, la, Devi Dookun-Luchoomun, finn koz lor enn kiltir prodiksion lokal pou asir lasekirite alimanter ek progre ekonomik pei. Plan, bann prodwi letie bio e bann prodwi sou kiltir ser, ensi ki enn kwin agrikol pou bann zanfan, entre autres. Zot ti enn sinkantenn de bann expozan ki ti prezan zordi gramatin dan Farmers Service Centre Saint-Pierre a lokazion Zourne Mondial Alimantasion. Parmi zot, plizier finn oriant zot ver agrikiltir zero dese. Pa zet nanye dan enn pie de banann. Kouma zot tou kone, enn pie banann, kouma li fini raport so fri, so pie li pou sek e li pou donn enn lot peti akote. Nou desid pou fer bann prodwi artizana a baz de fib de banann, kom tapi, sapo e lezot prodwi. Zaf plante, sa va li aroze, sa va vini leti. Diferan partner Minister Agro-Indistri, ikonpri leli de larezion, Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn met laksan lor nesesite enn alimantasion senn, baze lor enn prodiksion ki pena prodwi simik, ensi ki bann program dasistans pou bann planter e bann elver dan pei. Nou bizin ankouraz bann zenn angaz dan lakiltivasion de later. Alor, aprann a manze korekteman, aprann a manze bien, me osi aprann a manze de prodwi sin. Alor, kouma? Nou dir, evit itiliz eksesivman bann fertilizan. Tou bann zenn, tou bann personn ki ena enn ti lespas dan zot lakour, devlop enn ti potaze, prodwir pou zot prop konsomasion, e si ena an ekse, biensir, zot kapav mem fer sa vinn enn sours de reveni. Nou ena mini sheltered farm, 15 000 roupi pe gagne. Grant, pran sa, met dan zot lakour, met dan zot teras, met dan zot lakaz lao. Kot zot kapav, zot plant zot prop legim, zot protez zot fami, pa servi simik, servi Jivamitram, natural fertilizer. Tem sa lane la pou Lazourne Mondial Alimantasion se "Pa les personn de kote". Dan enn lemond ki finn inpakte par resofman klimatik, bann lager e enn pandemi ki persistan, sekirite alimanter linn vinn bien inportan. Touzour lor mem sapit, ena enn dizenn fam, sirtou bann mer o fwaye, ki finn resevwar enn formasion lor bann teknik ek bann teknik lakwaponi depi lasosiasion APEDED. E pandan enn mwa edmi, zot finn aprann prodwir zot prop legim organik. Zot finn montre zot bann premie rekolt, sete vandredi. Se enn proze a oter 1 milion roupi an kolaborasion avek lakonpagni Okarian Mauritius. Reportaz. Prodwir so bann prop legim ek kapav komersializ zot pou gagn enn reveni. Enn dizenn de mer o fwaye dan Chemin Grenier inn gagn formasion pandan enn mwa edmi a l'APEDED, inn inisie zot a lakwaponi, enn metod prodiksion legim organik ki konsist a fer pous bann legim dan delo avek led bann pwason. Sa bann madam la inn kapav trouv zot bann premie rekolt, enn reisit ki pe ankouraz zot al delavan. Enn zafer ki nou pa ti kone, kouma ena de zafer diferan kan nou plant dan later e kan nou plant dan delo. Pli tar, enn ti biznes pou momem, se mwa. Li ede pou, kouma dir, nou prodwir enn plant, me wi, li fasinan. Be mwa, lamezon, souvan mo ti pe plante dan later, be la nou gagn enn kour akwaponik apartir de mwa edmi. Be nou plante, li servi nou pou noumem. Nou dekouver plizier kitsoz, par exanp, kouma pwason pe donn pou bann plant la kapav pouse, plis delo. Nou pena exakteman later, me nou trouv li interesan. Apre, nou dekouver plis kitsoz ki nou pa ti kone, nou kone isi. Li interesan osi, petet enn zour kapav nou pou eseye ouver enn prop pou noumem. L'APDED pe anvi form pli boukou madam pou permet zot gagn zot lavi ek kree zot prop lantrepriz de legim akwaponik. Proze la inn nesesit enn investisman 1 milion roupi. Anmemtan, bann madam la pe aprann akwaponik, zot swiv enn formasion kouma pou zer enn sistem akwaponik. Anmemtan, zot pe gagn legim pou zot manze zot osi, e seki nou ena anplis nou pe vande. Donk, se enn dizenn de dam ki pou travay ladan, bann dam dan landrwa isi, kot zot pou gagn enn reveni avek sa, e anmemtan, zot pe kapav servi osi pou zot lakwizinn, e anmemtan, zot pe manz healthy, kouma nou dir, pena pestisid, pena chemicals, pena nanye ladan, se enn zafer toutafe natirel ki zot pe konsome. Se enn premie proze ki nou fer azordi e nou pou ena de zot ankor ki nou pou fer disi desam. Enn mwayin pou prodwir manze de manier senn ek respekte lanvironnman, sa bann madam la kapav dezorme vinn finansierman indepandant ek met sir pie zot prop kiltir akwaponik de legim. Nou koz lasante aster la, kot finn ena konferans ki reyinir bann dokter spesialize dan bann tretman de bann problem kardiovaskiler ek renal dan lotel Le Méridien sa dimans. Lokazion pou Renal Association, an kolaborasion avek Herter Cardiovascular Institute, fer lepwin ek propoz bann solision a sa bann tip maladi la dan Moris. E ti prezan a sa levennman la, Dokter Kailesh Jagutpal, minis lasante, ki finn anons miz sir pie enn rezis renal nasional ek enn linite transplantasion renal disi bann prosenn zour, afin ofer ankor bann swin a bann pasian ki gagn bann troub renal. E bizin kone ki 4 miliar roupi finn investi dan bann lopital piblik ek prive pou bann swin ki tret bann troub kardiovaskiler. Bann reportaz. Bann problem kardiovaskiler ek renal, se kotidien boukou Morisien. 170 000 Morisien lor enn popilasion 1,3 milion soufer de bann troub renal. Plis ki 2700 dimoun inn mor de swit de bann problem kardiovaskiler an 2021. Renal Association ek Herter Cardiovascular Institute inn reyini bann medsin ek bann lezot profesionel de sante pou fer lepwin sir lasitiasion a Moris. Mais Maurice, c'est paradis du diabète, du tension, de l'obésité. E sa bann maladi la donn maladi leker e maladi lerin. Donk nou reynir boukou dexper ki sorti Langleter, ena sorti Lenn, Lafrik di Sid e Kenya pou koz sa size la, akoz nou bizin amelior bann konpetans de bann medsin, non selman bann spesialis, me osi bann zeneralis. Nou pe kominik a lapopilasion pou dir zot, vwala seki bizin fer, kouma bizin manze, konbien lexersis bizin fer, ki pa bizin fer. Alalong, dan bann fitir zenerasion ki pe vini, zot pou inpe mwin malad. Prezan dan sa konferans la, minis Kailesh Jagutpal inn anons lamiz sir pie enn rezis renal nasional ek enn inite de transplantasion renal disi lane prosenn. De exper depi Lenn ek Langleter, zot atandi dan Moris pou formasion bann nefrolog ek transplantasion renal de kat premie pasian morisien. Le Human Tissue Act, nou fini vot li, alor bien, nou fini ena so regulation, e mintnan se la prosedir. Avek enn exper indien ki pe vinn Moris, ki li pou fer kat sirurzi. Lerla, enn fwa ki le exper britanik li rant dan nou servis, konn inpe kouma sistem la, idantifie tou bann kiksoz ki bizin met li an plas, biensir, li pou ariv ziska lane prosenn. 4 miliar roupi inn investi dan bann lopital piblik ek prive pou bann tretman de bann troub kardiovaskiler. Lasante touzour, ena enn trantenn lasosiasion medikal non gouvernmantal kouma Heart Foundation Mauritius, Diabetes Foundation Mauritius, avek Minister Lasante ki finn akeyir boukou bann Morisien ki finn fer deplasman pou depiste gratwitman de bann maladi yer dan Grand Baie, Cœur de Ville, konsidere kouma bann pli vilnerab, nou bann gran dimoun ankouraze pou fer zot depiste regilierman pou asir enn meyer lasante ek evit bann maladi grav non transmisib. Minis Kailesh Jagutpal finn osi soulign pertinans met sa kalite kanpagn ki kontribie sansibiliz ek permet enn diagnostik prekos. Kanpagn de promosion de lasante pe pourswiv atraver lil. Apre Jumbo Mall a Phoenix, an debi di mwa, lekip Minister de Lasante finn donn randevou a Grand Baie, Cœur de Ville. Bann abitan de larezion ti nonbre a benefisie a bann swin medikal gratwi. Nou pe fer check-up tansion, diabet, pou leker e kolesterol. E nou pe kone, kouma dir, nou lasante korek. Precaution is better than cure. Mo bien kontan ki premie fwa mo gagn lokazion, mo vinn fer sa check-up la. E tou sa bann gran dimoun la, zot osi zot gagn lokazion pou zot kone ki malad zot ena, zot kapav fer zot check-up. Ofet, mwa, mo yoga instructor, mo'nn pran mo group yoga, mo'nn vinn la, di kote Minister Lasante. E li pou bon pou kan zot pe fer exersis, zot pe fer tou bann tes. Sa levennman la, se enn inisiativ du ministère de la Santé et du Bien-être en collaboration avec National Insurance Company, Heart Foundation Mauritius ek Diabetes Foundation Mauritius ki pe viz a sansibiliz lapopilasion a bann maladi non transmisib. Nou, nou bizin kontigne nou kanpagn. Nou kanpagn li pou ale mem pou inform piblik e sirtou sa nouvo zenerasion ki pe vini la. Se bann zenn kot nou bizin dir zot, tre inportan met lanfaz lor nou lasante. Bann popilasion ki pe vieyi, nou ena 18% lapopilasion ki ena bann komorbidite, sirtou parey kouma diabet, tansion, tousala, pou nou kapav fer enn pli meyer tretman. Bann Morisien ki pe swet fer zot depistaz pou kapav al o Caudan Waterfront pou bann check-up zeneral gratwi. Randevou e done samdi le 26 novam dan lakapital apartir 8 er. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Nouvel deor asterla dan lil Kret ki trouv dan Lagres, ena bann intanperi ki finn koz lamor de dimoun. Se enn de bann pli grav inondasion dan sa landrwa la. Ena boukou veikil ki finn anporte par delo ek labou, pe apel bann abitan a la vizilans. Nouvel letan dan Moris asterla, ena bann niaz ki sorti depi les ki pe koumans inflians letan lokal. Previzion pou fer bo tan dan lasware ek an debi demin. Lesiel pou plito niaz tan dan lanwit ek demin avek bann onde a les, o sid ek lor plato. Tanperatir minimal varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek 19 ek 22 degre lor lakot. Lesiel pou vinn bo tan demin, tanperatir pe varye ant 22 ek 24 degre lor plato ek 26 ek 29 degre lor litoral. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag sid-wes lor 2 met. Mare pou ot demin 13 er 42, li pou ba 21 er 29. Soley pou leve demin 5 er 38, kouse soley 18 er 12. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Pas enn bonn sware e bon koumansman lasemenn. Orevwar.